א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים צו צווישן אונז, נאמבער 63, מיט ר' יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום ר' פנחס. יוסף זאב, ס'אונז האמיר א שאלה וואס איז, קען זיין ס'וועט זיין גרינגער אפילו ווי געווענטליך, דו זעסט אמאל א break. okay, לאמיר זען. ווייל ס'איז נישט קיין אזא תורת הנפש, okay, יענער פרעגט, ער זאגט, דו האסט אמאל דערמאנט, יוסף זאב, אז ס'וועט קומען, אז נאך אמאל מסביר זיין די חילוק צווישן א mentor, א coach, א therapist, psychologist, וכו'. און ער וואלט יענער פרעגט וואלט זייער ווען זייער שטארק געקענט באשטיין צו הערן די די פירוש אויף דעם און די חילוק צווישן איינס און דעם אנדערן. נו, יוסף זאב, מסכים? okay, so דאס דארף זיין גרינג? גרינגער, אזוי טראכט איך, אפשר נישט, איך האב נישט קיין אהנונג. ווילסט מיך drive ן? איך זאל דיך drive ן? יא, drive מיך אין די ענטפער, like וויאזוי הייב איך אן? okay, לאמיר אנפאנגען מיט די ערשטע זאך. קודם, וואס איז די צד השווה צווישן די אלע? צד השווה צווישן אלע איז אז אלע פון זיי זענען resources פאר מענטשן וואס ווילן זיך העלפן. מענטשן וואס ווילן help, די זענען אלעס, לאמיר עס אנרופן, די counseling caregiving industry. און ס'איז נישט דווקא מיט, ס'איז נישט anything, ס'קען זיין א ביזנעס אויכעט. ס'קען זיין א ביזנעס coach, ס'קען זיין א life coach, דאס ביסטו געווען? איך האב אנגעפאנגען אלס mentor, און מיין ערשטע, אין mentoring איז נישט דא קיין official training, ס'איז דא אפשר courses classes, מיין רבי אין mentoring איז געווען שמעון ראסל, so ער אליין איז א social worker וואס דאס האט ער אפילו נישט גערעדט פון. אה, נו. ס'איז דא mental health counselors. so דו ווילסט אז איך זאל drive ן ווען איך ווייס נישט וואו מען דארף פארן? ניין, איך האב געוואלט, איך האב זיך געפרעגט אזוי like זאל איך אנהייבן פון אויבן אראפ, פון אונטן ארויף, זאל איך אנהייבן מיטן וכו', זאל איך רעדן פון די fact אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען אין די industry וואס האבן נישט קיין שום training און זיי קענען מאכן אסאך טעותים, אדער ווען איינער גייט צו א coach און בעצם דארף ער therapy, ווען איינער גייט צו therapy בעצם, ווייס איך איך האב נישט געוואוסט ווי אנצוהייבן. so וואס איז א mentor זאגסטו האט נישט קיין formal training, ער קען האבן training, so וואס וואס איז יא, וואס איז okay so וואס, so איך וויל געבן די הגדרה פון mentoring אזוי ווי איך קוק אויף מיך אלס mentor, אדער בעסער געזאגט אזוי ווי שמעון ראסל מיין רבי איז מסביר וואס דאס מיינט mentoring, so mentoring איז א איז א ס'איז נאך נישט דא קיין official profession like קענסט נישט גיין לערנען און זיין א licensed mentor okay ס'איז נישט דא אזא זאך ס'נישט דא קיין licensing אין mentoring און ס'איז נישט דא קיין סטענדערט אפילו פונקטליך וואס mentoring מיינט still איז mentoring זייער א powerful tool וואס מ'נוצט אין אסאך professional organizations למשל דא דא organization איך האב געארבעט מיט זיי אפילו א שטיק צייט זיי האבן א organization וואס זיי officially זיי שטעלן צו mentoring, זיי האבן א סטענדערט וואס זיי טוען, like זיי מאכן א background check אויף די מענטש מיט די police department like פארדעם אויב ער איז א מענטש וואס מ'קען trust ן, זיי האבן א גאנצע וועג וויאזוי זיי check ן, און אויף די mentors זענען דא social workers וואס זיי וואס זיי זענען אזויווי supervisors אויף די mentors, so supervisors איז נאך א גאנצע נאך א גאנצע industry. so די הגדרה פון mentor, די הגדרה פון mentor אין מיין וועג איז any stable נארמאלע געזונטע mature adult וואס אונז נוצן אים ווי א גוטע resource בדרך כלל פאר א teenager אדער פאר א קינד פאר א יונג קינד וואס דארף האבן איינעם וואס זאל אים געבן גוטע attachment, איינער וואס זאל זיין דארט פאר אים, איינע פון די שטערקסטע זאכן איז צו זיין פאר אים א גוטע role model. okay? ווייל ס'איז דא א natural זאך וואס דער עולם, וואס דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט, יעדער, יעדער איינער האט דאס, יעדער קינד ווען ער וואקסט אויף קוקט ער ארויף אויף איינעם, ער וויל זיין א role, ער וויל זען א role model, ער וויל האבן א role model, און א mentor איז א גוטע זאך, און זען אין ישיבה אסאך מאל מען נעמט א בחור, מען נעמט א אינגערמאן זאל לערנען מיט א בחור, און ניין נישט דווקא דאס ער זאל קענען בעסער, אסאך מאל וויל מען דאס אויכעט און די focus איז טאקע די לערנען און אויף דעם איז אויכעט דא courses פונקטליך וויאזוי צו העלפן קינדער בעסער פארשטיין לערנען, יענץ איז גראדע געווען די ערשטע course וואס איך האב גענומען אגב. וואס? וועלכע? וויאזוי צו קענען לערנען, like וויאזוי צו העלפן קינדער וואס struggle ען אין לערנען. וויאזוי זיי צו קענען העלפן, און דעמאלטס האב איך שטארק געזען אז איך צי סאך מער צו די. א tutor, א private רבי, איך רעד נישט פון א specific זאך ווי קריאה פראבלעמען, איז נישט, אהא, און נאכאמאל אז וואס? האסט עס אנגעכאפט מיט די גוטע נאמען אגב, יענץ איז א tutor און דאס איז א mentor, ס'איז. סאו ס'איז דא קריאה, איז דא ספעסיפיק מענטשן וואס זיי זענען גוט אין קריאה, צו זיי האבן א מעטאד, און נאכדעם איז דא אין הבנה, ס'איז דא אין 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 פארשטיין, קענען פארשטיין א קאנטעקסט, קענען קענען ארויסהאבן סיי הבנת הנקרא, סיי, בקיצור ס'איז דא. דאס איז אלעס טוטארינג. דאס איז טוטארינג, מענטארינג איז מער אן די אטעטשמענט, לייק זיי דארט פאר אים ווי א גוטע געזונטע מענטש אויף וועם ער קען זיך פארלאזן, מיט וועם ער קען זיך דורכרעדן און אויף וועם ער קען ארויפקוקן. אקעי. ס'איז דא נאך א עריע פון מענטארינג וואס דאס איז די גרויסע עריע אין די וועלט, פון איינער וואס איז גוט אין עפעס א געוויסע זאך קען זיין א גוטע מענטאר אויסצולערנען פאר אנדערע, ס'איז אזוי ווי א א וועג ווייזער אין א געוויסע וועג, like איך בין שוין דורכגעגאנגען, לאמיר זאגן איך בין אין די plumbing industry און איך קען גוט די דאס, און ס'איז דא איינער וואס איז ניי יעצט און ער וויל אריינגיין אין די אינדוסטרי, קען ער זיך דרייען מיט מיר פאר א שטיק צייט און איך וועל אים מענטערן אויף די אינדוסטרי, די זעלבע זאך אין ריעל עסטעיט, די זעלבע זאך אין אלע אנדערע זאכן וואס זענען דא, עס זענען דא מענטערס, און נאכדעם איז דא מענטערס like וואס מ'רופט ביי אונז משפיעים איז אויכעט אביסל מענטערס, זיי זענען אויך, זיי לאזן זיך אראפ צו דיין, so ער איז נישט קיין רב, ער איז נישט קיין קיין פראפעשענעל, נישט קיין פסיכאלאג אדער any פון די אלע אנדערע professions, אבער ער איז א ווערדפולע אינדיווידועל וואס ווען ער האט די ווען ער ווייסט ריכטיג זיין פלאץ און ער איז באגלייט מיט ריכטיגע מענטשן קען ער אויפטון א וועלט, ער קען אויפטון סאך סאך מער אסאך מאל ווי therapy, וועגן אסאך מאל קינדער און בחורים און דאס וואס זענען יונגער זענען בכלל נישט ready פאר therapy, so נעם זיי א מענטער און די. okay. דאס איז די קורצע, כ'מיין מ'קען רעדן פון דעם אליין א גאנצע שמועס אבער. okay, next און א coach? so א coach, א coach קומט בעיקר פון די ספארטס אינדוסטרי, אדער בכלל אלע מינע athletes און ארטיסטס און אלע, בעיקר אין די ספארטס אינדוסטרי, לאמיר גיין פון דארט, okay, כדי, וואס איז ספארטס אין bottom line, וויאזוי ביסטו מגדיר ספארטס? מען נעמט די די יכולת פון די גוף פון די מענטש און צוזאמען מיט זיין mental און מיט זיין whatever אלע זיינע זאכן צוזאמען און מען ברענגט ארויס פון אים גאר גרויסע performance. יעצט וויאזוי ברענגט מען ארויס די מערסטע performance פון א מענטש? אויב ער האט א גוטע coach, די הצלחה פון יעדע טיעם, די הצלחה פון יעדע player אין ספארטס ווענדט זיך לויט וועלכע גוטע coach זיי האבן, יא ס'איז דא אייביג טוט זיך גאנצע זאך דער גרויסע coach איז געגאנגען אהין און ער איז געגאנגען ווייסט איך מיין יעצט די טיעם האט אויפגענומען יענע קאמפאני האט אויפגענומען די coach יענע coach פון דארט איז געווארן א גאנצע אינדוסטרי פון life coaching עס איז אויך דא ביזנעס coaching און executive coaching אלעס איז געבויט אויף די זעלבע קאנצעפט אלע זאכן וואס די מענטש דארף האבן פאר אין די עריע פון וואס מ'רעדט לאמיר זאגן א life coach יא ווייל דאס ביסטו. ביסט איך מיין ביסט על הגבול יעצט. life coach, family coach, parent coach, אבער אבער ס'מאכט נישט אויס וועגן איך בין נאך אלץ אויך געבליבן mentor, אפילו ווען איך בין געגאנגען coaching בין איך אויך געבליבן מיט מיין mentoring דאס איך נעם עס מיט אפילו איך advance מיך ווייטער אין אנדערע זאכן, שפעטער ווען איך בין געגאנגען לערנען couples therapy, family therapy, בין איך נאך אלץ like אסאך מאל איך קום צו מענטשן פרעגן וואס ווילסטו טון? so יעצט וועלן מיר באלד צוריק קומען, therapy מיר רעדן פון די חילוקים, קודם לאמיר רעדן יעדע זאך קודם אויף אמאל. די coach, די family coach, life coach, ביזנעס coach, executive coach, איז געבויט אויף די קאנצעפט אז אלע תירוצים ליגט ביי די מענטש אליין, און ער האלט ביי לאמיר זאגן ביי zero אדער ביי one אדער ביי two און ער וויל אנקומען צו five צו eight צו ten. ער די מענטש? די קלייענט. און ער גייט צו די coach און די coach העלפט אים זיך רוקן, ס'איז דא methods, ס'איז דא ס'איז דא א organization, ס'איז נישטא קיין licensing אין coaching, אבער ס'איז דא certification. ס'טייטש דו האסט געלערנט courses אויף א געוויסע level און דו האסט געפרעקטיסט מיט מענטשן אונטער supervision, אונטער mentor coaches רופן זיי עס, וואס וואס זיי ברענגען דיך ארויף צו א געוויסע level. ס'איז סאך גרינגער. license אגב איז אויף א government level לאמיר זאגן, און certificate איז פון א institution אדער. פון recognized institution אדער פון פון levels, like ס'איז דא industry levels, אויב האסטו געלערנט אזויפיל און אזויפיל שעה אדער האסט געפרעקטיסט אזויפיל און אזויפיל, האסטו א certificate, יא, licensing בעצם איז אויך דא, ס'איז by the way ס'נישט דא אזא זאך ווי א licensed therapist, די מענטשן מ'רעדט אסאך ס'איז נישט דא אזא זאך, ניין, ס'איז דא licensed social workers, licensed psychologists, licensed mental health counselors. ס'איז ספעסיפיק. יא, ס'איז ספעסיפיק זאכן. בשם הכולל licensed therapist. ס'איז נישט דא בעצם אזא זאך, ס'איז נישט דא קיין LT, ווייס איך, כ'מיין ס'איז דא LCSW, ס'איז דא LMHC, ס'איז דא, ס'איז דא licensed art therapist, ס'איז דא אין certain industries איז עס דא, דווקא אבער specifically psychology, social work, mental health counseling, ס'איז דא גראדע marriage and family therapy איז אויך דא licensing. אהא. סאו א coach איז עמיצער וואס העלפט די מענטש זיך רוקן, די מענטש האט אין זיך וואס ער דארף האבן, די תשובות, די כוחות, און איינער ברענגט עס ארויס פון אים לאמיר זאגן, ער העלפט עס אים ארויסברענגען, און ער העלפט אים ער ווייזט. כ'וועל מיך יא באנוצן מיט therapy א רגע ארויסצוברענגען וואס coaching איז נישט, אזוי וועסטו פארשטיין אפשר וואס איז יא. אין therapy זייער אסאך מאל גייט מען צוריקגיין צו די past, פארשטיין ווי ביסטו געווארן stuck, ווי קען מען דיך אויסהיילן, like די coaches האבן ליב צו זאגן you're not broken so you don't need to be fixed or healed, אלעס ליגט אינעווייניג אין דיך, מ'קען דיך נאר מאכן גרעסער, אזוי ווי ווען דער ספארטלער גייט צום coach נישט וועגן ער איז אינגאנצן צוקלאפט נאר וועגן ער וויל ארויפרוקן זיין performance צו א העכערע level, so די idea פון coaching איז, דו ווילסט ארויפרוקן דיין performance אין א העכערע level אפילו אויב דו ביסט stuck, אפילו אויב דו מוטשעסט דיך מיט זאכן, די coach גייט צוגיין מיט א mindset, מיט א מהלך אז מיט די ריכטיגע. נישט דווקא עצות, נאר מיט די ריכטיגע coaching tools וואס ער האט, וואס איז אסאך, ס'איז אסאך ענליך אויך צו therapy, ס'גייט זיין אסאך open ended questions, coaching גייט זייער אסאך ארבעטן מיט goals, וואס איז דיין goal, ווי דיין goal ווי דו ווילסט אנקומען, so צו זיין א professional certified coach איז. וואס ווילסטו איז א שאלה פון א coach, וואס ווילסטו באמת טון, like נישט וואס מיינסטו פאסט פאר דיר, וואס שטימט פאר דיר, וואס וויל יענער. אמת. יא. ס'איז אויך א question וואס א therapist קען פרעגן, אבער ווען ווען דו האסט נישט וואס צו ענטפערן אויף די question, ווען דו האסט איך ווייס נישט וואס איך וויל, גייט די coach צוגיין דערצו אנדערש ווי די therapist גייט צוגיין. די coach גייט צוגיין פון okay לאמיר זען וואס דו ווייסט יא, אדער פון וואו קומסטו, וועלכע ideas האסטו, איך מיין איך האב איך האב אסאך, איך האב מיך געלערנט ביידע, so איך האב אסאך, ביידע industries. יא, coaching און therapy. יא. so איך האב אסאך אזוי ווי צעטלעך פון examples פון questions, powerful questions פון coaching און powerful questions פון therapy. איז די therapy questions גייען usually זיין סאך מער טיפער, complicated, און מער advanced, מער individualized לויט די מצב ווי די מענטש איז, לויט די relationship וואס איז דא. אין coaching איז עס לאו דווקא די relationship צווישן די coach מיט די, הגם ס'קען אויך ארבעטן, ס'קען אויך אויב האט די coach א גוטע relationship קען ער אנקומען אסאך ווייטער, אבער ס'איז לאו דווקא, ס'איז אסאך מאל די goals, especially ווען מ'רעדט פון די ביזנעס און די executive און און די אלע מיני זאכן, איז עס די goal, ס'איז די content אויף וואס דו ארבעטסט, און ס'איז דא methods, especially היינט אין ביזנעס coaching וואס דא למשל EOS איז א געהעריגע סיסטעם וויאזוי א ביזנעס דארף אויסקוקן, וואס וואסערע זאכן מען track ט אין די ביזנעס, וואסערע goals דו האסט, וואסערע אישוס דו האסט, און וויאזוי דו ארבעטסט אויף די goals און אויף די אישוס מיט די אלע זאכן וואס דו track סט. so דאס איז אין קורצן mentoring, coaching, וואס איז next? Social worker? So ער האט נישט געפרעגט וועגן social worker, לאמיר רעדן וועגן social worker. So social worker דו ביסט אויפן וועג צו ווערן א licensed? איך בין אויפן וועג צו ווערן א, נישט licensed, כ'מיין ס'איז certified, ס'הייסט psychotherapist וואס איך זוך, so אביסל לאמיר רעדן פון מיך קודם. So איך, מיין certificate וואס איך דארף באקומען ווען איך ענדיג ארבעטן מיינע שעות אין די קליניק איז psychotherapy, couples and family therapy. דאס איז מיין זאך וואס איך focus. אין וועלכע category גייסטו גייסטו דעמאלטס אריינפאלן? Therapy. Therapy, psychotherapy. אה, אזוי זאגט עס דא א specific סארט אבער יא, okay. So, יעצט אין therapy אליין איז דא 400 modalities וויאזוי מען ארבעט, וואס מען ארבעט אלץ. אבער די certificate זאגט אז איך בין דורכגעגאנגען גענוג און נאך שעות פון courses פון training און שעות פון supervision סיי מיט groups פון אנדערע therapists וואס זיצן צוזאמען און מען לערנט זיך און סיי מיט מיט individual, like איך זיץ אפאר שעה א וואך אין supervision וואס וואס איך ארבעט, און און okay so נאך א זאך, די די industry ווי איך בין like די therapy און די זעלבע זאך social work און psychology דארף מען אויך האבן א college degree, so מיין college degree האב איך אויך געמאכט אין psychotherapy studies, און ס'איז דא אנדערע degrees, ס'איז דא degrees אין social work, ס'איז דא degrees אין psychology, degrees אין marriage און family therapy, און degrees אין mental health counseling, אויב כ'האב עס נישט גע mention ט. So, מה שאין כן coaching, און זיכער נישט mentoring, דארט איז נישט דא קיין. Social worker דעמאלטס איז וואס? So social worker איז דא, איז זייער א ברייטע industry, ס'איז basically, די וועג וואס איך האב ליב צו קוקן דערויף איז גאר גאר professional עסקנים. טייטש אפ דעם טייטש פון social worker. איז ווען ווען ס'איז געווען נאך די מלחמה און און ס'איז געווען די ניד, ס'איז געווען אסאך יתומים און אסאך מיני דאס, סאו איז געווארן א ניד, ס'איז געווען מענטשן וואס זיי האבן זיי האבן געטון די ווארק פאר די אלע וואס זענען געווען אויף א נידריגע סאשיאו-עקאנאמיק לעוועל, יא, זענען געווען זייער, זיי האבן נישט געהאט קיין, צוקלאפט און נישט זיי זענען געהאט געווען קיין, זיי האבן נישט געהאט קיין ריסארס, זיי האבן נישט געהאט וואו צו וואוינען, זיי האבן נישט געהאט קיין געלט, זיי האבן נישט געהאט קיין פרנסה, זיי האבן נישט געהאט קיין געזונט, זיי האבן נישט געהאט קיין, זענען געווען traumatized און like ס'איז געווען terrible, so מיט די צייט האט מען אנגעפאנגען. זיי האבן געדילט מיט grief און מיט loss, כ'מיין פארלוירן זאכן, צובראכן, כ'מיין. צובראכן אזוי ווי צובראכן אזוי מ'האט פארלוירן אלעס וואס מ'האט געהאט, די נאנטסטע מענטשן, so אין אזא פאל. so פון דארט איז געווארן די אינדוסטרי פון social work וואס וואס האט אין זיך אסאך מינע עקן, ס'איז דא social workers וואס ארבעטן אין שפיטעלער וואס זייער main focus איז וויאזוי צו provide ן social work, העלפ, support, care נעמען, אסאך מאל זענען זיי זענען plain ע, אסאך מאל זענען זיי עסקנים און case managers און לאו דווקא נאר די therapy חלק. די זיך צו לערנען צו ווערן א social worker איז בדרך כלל 5 יאר, אויף די קורצע וועג איז עס 3 יאר, און לערנען psychology איז צווישן 6 אדער 7 יאר אדער אפילו מער. לערנען psychotherapy און די מיני זאכן גייט ערגעץ ווי צווישן 3 יאר, בערך 3 יאר די average. so א psychotherapist איז וואו? ער נישט איז א social worker? ניין, יעצט אזוי, יעצט אזוי. so ס'איז דא אסאך מענטשן וואס הייבן אן, קודם מען גייט אין קאלעדזש מען לערנט א degree, קודם ער לערנט mental health counseling אדער ער לערנט social work אדער ער לערנט psychology, און נאכדעם דארף ער גיין עקסטער לערנען די קורס וואס איך האב דיך געזאגט וואס איך ענדיג יעצט, דאס איז post graduate, דאס איז נאכדעם וואס דו ביסט געווען אין קאלעדזש, גייסטו נאך עקסטערע courses פאר psychotherapy, צו טון psychotherapy. Which איז א געוויסע שיטה אין. וואס איז א געוויסע שיטה? אין therapy, און ווער טוט עס? א social worker? So social workers קענען עס טון, psychologists קענען עס טון, family therapists קענען טון, couples therapists קענען טון, mental health counselors קענען עס טון. So וואס איז א פסיכאלאג? איך מיין, איך זע יא אז די ליסט איז סאך סאך לענגער ווי איך האב מיך אפילו פארגעשטעלט. די וכו' איז סאך סאך גרעסער ווי די ליסט אפילו שוין נאכדעם וואס מען פילט אריין, וואס איך האב געטרייט אריינצופילן. So וואס איז א פסיכאלאג? א psychologist? Okay, so, okay, האסט מיך געכאפט, so איך האלט מיין איך מיט די פריערדיגע but לאמיר גיין ווייטער. Okay. א psychologist. א psychologist איז בדרך כלל focused אויף די סוגיא פון פסיכאלאגיע. למשל איינע פון די וועגן וואס איך האב ליב צו קוקן דערויף איז ווען איך וויל א גוטע thorough evaluation פאר איינעם און איך וויל קוקן אויף אלע מיני זאכן וואס ער קען זיין, אלע מיני זייטן פונעם נפש און פון די מח און פון די mind, וואס ער קומט פאר מיט דעם מענטש, וועל איך אויפזוכן א גוטן מומחה וואס איז א פסיכאלאג, איך גיי נישט דווקא גיין צו דעם therapist, איך גיי נישט דווקא גיין צו דעם social worker, איך קען זיכער אויפזוכן א פסיכאלאג וואס ער איז א מומחה אין דיאגנאזן למשל. אדער ס'איז דא געוויסע therapies, געוויסע interventions פון ארבעט מיט א מענטש וואס דער פסיכאלאג וואס ער איז געזיצן יארן אין קאלעדזש, ער קען מיך deliver ן אפשר בעסער אויף די זאך, אדער ווען איך האב א complicated זאך. די פסיכאלאגן זענען אין א געוויסע זין די גרעסטע מומחים. פון די אנדערע זייט אויב דו ערלויבסט מיך צו זאגן, צווישן אונז גערעדט. די מערסטע training, יא, אבער צווישן אונז גערעדט, יא. צווישן אונז גערעדט אפשר איז אויך דא א שטארקע, ס'ווענדט זיך אויך אין די מענטש, ס'ווענדט זיך אין די style, אבער ס'איז דא די קאנצעפט פון ער איז אזוי פארגלייבט אין וואס ער האט געלערנט אזויפיל יאר, אז ער איז מיט די books, ווייסט איך מיין ס'איז דא אזעלכע זאכן, ס'איז דא אזעלכע therapists, ס'איז דא אזעלכע איבעראל איז דא, יא, אויב די מענטש, ווי זאגט מען, א supervisor זאגט מיר, ס'איז דא די מומחים וואס זיי באהאלטן זיך אונטער זייער title, אונטער די books, טייטש ער האט נישט באמת דעם. ער איז נישט דארטן. יא, ער איז נישט דארט באמת, ער באהאלט זיך אונטער די title, אונטער יענע, ווי מיך איין supervisor מיך איינמאל געפרעגט, ס'האבן גערעדט וועגן modalities, זאגט ער מיר, געב א קוק, איך האב געפרעגט עפעס א שאלה, זאגט ער, אויב דו ווילסט זיין א therapist פון modalities, okay, קענסטו גיין יענע מהלך, אבער. וואס הייסט modalities? Modalities מיינט מהלכים אין therapy. אין די זאך פון psychotherapy, אין די זאך פון העלפן מענטשן מיט מיט די זאך וואס הייסט therapy, די מענטש וואס זעצט זיך אוועק און ער גייט אריינקוקן אינעווייניג אין זיך, איז דא אסאך מיני וועגן. ס'איז דא מער confrontational, מער דירעקטע, שארפע שיטות, ס'איז דא זייער רואיגע שיטות, דאס איז עקסטער שמועס פאר זיך, אלע מיני therapies וואס זענען דא, אבער יעצט גייען מיר עס אריבער די. איך זע, איך מיין חילוק אז די די חילוק אין, קיצור איך האב געזען די שאלה מיט די חילוק אין אין טיטלען, האב איך געמיינט אז זיי cover ן אנדערע. אנדערע שיטות אין therapy לאמיר אזוי זאגן מער. אזוי די חילוק איז מער אזוי ווי ווי אין לעבן יענער fit אריין, און יעדער איינער פון זיי קען נוצן סיי וועלכע שיטה ער וויל. So די חילוק צווישן אים און אים איז נישט אזוי ווייט אז ער נוצט שיטה א' קעגן שיטה ב', נאר ס'איז מער אזוי ווי די ווי אין לעבן יענער fit אריין, און וואסערע ראלע ער דארף שפילן, און ניין? כ'ווייס נישט איך ברענג מיך גוט ארויס, כ'בין נישט זיכער איך פארשטיי אליינס וואס איך זאג. קענסט עס ארויסברענגען אין א אנדערע וועג? Okay, איך וועל try ען. יא. איך וואלט געזאגט, לויט, קודם כל, איך וואלט מיך באנוצט מיט די זאך וואס דו האסט געזאגט, לויט ווי דער מענטש האלט אין זיין לעבן, לויט די issues וואס ער האט, לויט די זאכן וואס ער וואס ער גייט יעצט אריבער, למשל איינע פון די, איך האב ארומגעקוקט אביסל די שאלות, איינע פון די שאלות וואס איך האב געזען איז אריינגעקומען, איז צו therapy איז א גוטע זאך פאר יעדעם איינעם. יא. Okay, שוין, איך ענטפער דיר שוין נאך א שאלה דא אויפן line. צו therapy איז א גוטע זאך, די תירוץ איז ניין. ס'איז דא מענטשן וואס פאר זיי איז נישט גוט צו גיין פאר therapy. יעדער קען benefit ן פון therapy, אבער נישט אייביג איז די ריכטיגע צייט צו גיין פאר therapy, און נישט יעדע modality. למשל ווען איך ווען איך זאג יעדער קען benefit ן פון therapy, מיין איך okay, ביסטו יעצט אין גאר גאר א צוקלאפטע האקעלע מצב, אפשר איז גוט פאר דיך צו גיין אין א מער supporting therapy וואס גייט נישט זיין confrontational, וואס גייט נישט זיין וואס איז נענטער צו mentoring אדער coaching למשל. אבער איך וואלט אייביג גע try ט צו גיין צו א בעסערע גרעסערע מומחה צו קענען ארויסנעמען פון אים. יעצט מומחות איז איז אמאל אין training, okay, איינער וואס איז גוט גוט גע trained אדער גוט supervised אדער גוט experienced. דער מומחה קען אויך זיין דער מענטש. ס'איז דא, ס'איז געווען איינער פון די גרויסע therapists פון די לעצטע יאר הונדערט, ער האט געהייסן קארל ראדזשערס, ער האט געזאגט, מען דארף שוין אויפהערן צו train ען therapists, מען דארף אויסוועלן therapists. עס איז דא מענטשן וואס זיי זענען געבוירן גוט, זיי זיי קענען דאס, זיי ווייסן ווי אזוי צו העלפן אנדערע מענטשן וואס זענען אין א אין א שווערע צושטאנד, און זיי קענען גוט ארויסהעלפן. So מען דארף אויסוועלן די therapists און זיי געבן די skills און זיי געבן די training, און נישט זאל זיין אזא like יעדער איינער ווער ס'וויל קען קומען און זיך לערנען וועגן. איינער פון מיינע קאלעגעס האט מיך געזאגט אז ס'איז דא ס'איז דא א קורס וואס ווען מ'ענדיגט די קורס איז דא צוויי מינע certificates. פאר א חלק עולם געבט ער א certificate און ער זאגט אז ער איז א גוטער therapist, like אויף די certificate שטייט אז ער איז א גוטער therapist, און אויף די אנדערע certificate שטייט ער האט געענדיגט די קורס פון therapy. דאס הייסט אז ער האט געלערנט וואס איך מ'האט קען דיך געדארפט נישט זאגן לערנען. אז ער איז א גוטער therapist, יא. וועגן איך בין נישט איבערצייגט אז ער איז א גוטער therapist, אבער איך קען דיר יא זאגן אז ער האט געענדיגט די ער קורס. געזיצן אין בית מדרש די שעות, גאנץ שיעורים, גאנץ שיעור פשוט, גאנץ צייט יא. שולחן ערוך, און און ער ער האט האט דארט זיך געווען. געצייכנט, מ'האט אים יא. געצייכנט די attendance און ער האט געענטפערט אויף די בחינות, און ער האט אפילו אויך געזיצן די שעות וואס מ'דארף זיצן מיט די דריטע חברותא, יא, און ער איז געווען אין supervision. חוזר חזרה. חוזר חזרה, און that's it. So, so דאס איז נאך א, דאס איז נאך א נקודה. אבער אויפן ערשטן קען ער מעיד זיין אז ער האט עס. ער האט עס קונה געווען. ער האט קונה געווען וואס, אהא, יא. אהא. So, so, ווי איך בין שוין אביסל. קוק. האסט געגעבן א טעימה, א שמעק, יענער האט געוואלט וויסן. אזויפיל איז קלאר אז ס'איז סאך ברייטער און סאך טיפער און ס'נעמט סאך מער מסביר זיין די פארשידענע חילוקים. אבער איך מיין די main חילוק פון וואס זיין ראל איז געווענטליך, וואס ער האט צו טון געווענטליך, ווי מען נוצט יענעם געווענטליך, מיין דאס האסטו ארויסגעברענגט. באופן. כ'האב, יא, ניין, האלט נישט יא, אזוי? אין א געוויסן, יא. למשל, so לאמיר לאמיר מאכן אזא קליינע, לאמיר אונז מאכן א חוזר חזרה. Okay. So mentoring איז זייער simple, ס'איז נישט קיין profession, עס איז נישט דא קיין licensing און קיין און קיין standard אויף דעם. ס'איז נישט דא קיין שום regulation אויף וואס mentoring מיינט. Coaching איז יא דא standards און certification, אבער ס'איז אויך נישט דא קיין licensing און קיין government regulation. ס'ווערט, ס'איז דא standards און certification פון א organization וואס הייסט ICF אדער local organizations דא און דארט. און נאכדעם איז דא פסיכאלאגן וואס זיי זענען highly licensed, standardized און און whatever, די government און colleges און degrees, און די זעלבע זאך social workers, און די זעלבע זאך marriage and family therapists, mental health counselors, און נאכדעם איז דא psychotherapy אליין וואס דאס קען מען לערנען, like, okay, ס'איז אזוי, רוב, וואס איך פרעג וועגן modalities, צו קענען זיך לערנען א modality אין psychotherapy, צו קענען באקומען א certificate אז דו ביסט א גוטער psychotherapist, most of the time דארפסטו האבן עפעס א college degree אין די industry. ס'קען זיין social work, ס'קען זיין psychotherapy, ס'קען זיין mental health counseling, ס'קען זיין. כל מיני זאכן וואס זענען אפילו art therapy אדער אפילו חינוך education קען אויך נאכדעם וואס דו האסט א masters דעמאלטס קענסטו אריינגיין און זיך לערנען כל מיני וועגן אין therapy. אהא. זייער קלאר, זייער קלאר געמאכט די שיעור, און כ'מיין אז די חזרה האט אפילו ארויסגעברענגט פרישע פרישע נקודות, אינו דומה איינער וואס לערנט הונדערט מאל און איינער וואס לערנט 101 מאל. וואס איז דאס? ביי די חזרה זעמיר אויכעט קלאר געווארן. okay. Okay, so די number ווי צו שיקן שאלות פאר די פראגראם פאר רבי יוסף זאב איז three four seven seven six six three three four four. צו book ן אן appointment מיט רבי יוסף זאב קען מען רופן three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח רבי יוסף זאב. כל טוב, שכוח פאר דיר.